Damini debatana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti akati hati doh pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras marita salut naka manginang. Mulia tema di Tuhan dengan parminggota di bagasan sadarion jelas ni rohatta kamanginang saurhat dan di debata. Masian buku panurirang Habakuk bidusyada mamukait 12 tolhas di ayat 10 pitu aja sahujahom matuhita salut naka manginang. Molo judulna di Bibel tahi tangiang ni panurirangi. Daho doale jaho bade pataku sian narobi dope nasun badia diau dang tagamon mate hami luasommu. Ali jahuba bahen uhum do ibana ubahen di patindako jala dibahen jala bahen pajoraan do ibana ubahen ojak ibana di baiko ali dulu batu pita situ do matam ubahen sotar paidaidaho naroa jaladang tarbahen ho marsobu-sobu mida pangrupaon buah sama tung paidaommu pamupusi tung sipho molo dibodud halak parjahat natumigor sian ibana jala tu doson akadek ke laut jolmai di baiko tuduson guluk-guluk tahe naso marraja tung saluhut do disita nasida tu gijang mar hite-hite hail jala di papungu di bagasan jalana jala diojat tu bagasan hadang-hadanganna alani marlas ni roha ibana jala marulupulup dibaheni ubahen mamili ibana tu jalana jala manutung daupa tu hadak kadanganna ai dibaheni do napu partalianna jala talmis si panganonna alai dung songoni tung parumaronna ma jalana jala datananna mamunui akka bangso parbegu so mar pasadian ido sahat ni hatani debata diamo ka manami nanami dongan nahina holongan di bagasan guare tu hatta Yesus Kristus sude hala sude jolma ikut do adupanna akka parsorion manang persoalan di bagasan ngoluna samalo-malo ni hala sajago-jago ni hala ikon adong do persoalan dia dopi ibana alai do tutu jol mainang pe adong persoalan di bagasan ngolunai alai sai di patari dahon ibana do dang polai kod di patuduhon di patara dahon ibana akka arsani rohanai songoni do godangan jolma mekel do ibana alai sasitongna di bagasani ulo do tangis ido bain makana halak bata adong di do ya mekel di hapataran tangis di habunian buasa songoni ala memang di bagasan ngulut tahun molo pesai tapatuduhon akar sakni rohatai dang adong lapatanna ya kalaupun kita kasih tahu sama orang lain kalaupun kita kasih tahu kita beritahu kepada saudara kita ataupun teman kita ataupun orang lain olo dodang sifata dang adong lapatanna justru malah menambahi persoalan alani mulu pe di bain zolmai akka manginang songo namekel di bana nang pe adong persoalan na di bagasan nguluna nang petangis si bana sa sitong na
molo pesai dipatuduhon hala bahwa dia tersenyum, sebenarnya hatinya sudah hancur dangna pencitraan ni. Alai memang ido sasitong nanguluni zolmai, bahwa terkadang kita tidak mempunyai gunanya kalaupun kita mempunyai ataupun memberitahukan persoalan-persoalan di dalam kehidupan kita. Alai memang aka manginang hasurungan niaka naporsei adong do hasurungan niaka naporsei. Molo ditiki ibana menghadapi aka persoalan ini. Dia maha surungannya akan aporsiai di pasahat ibana saluhut natu Tuhani. Jalan marhitesiani adong pakirimot di bagasan nguluna. Jadi perbedaan orang yang percaya, karena semua tadi menghadapi persoalan siapapun dia, tetapi yang menjadi kelebihan hasurungan akan aporsiai bahwa kalaupun dia menghadapi persoalan toktong do ibana marpakirimon, dia tetap mempunyai pengharapan. Allah di pasahat ibana saluhut gulmit ni ngulunai tu Tuhan manang tu debata. Omma nguluna berserah, menyerahkan seluruh kehidupannya kepada Tuhan. Yang na pasrah, berbeda do pasrah. Ay molo pasrah pesimis dito mak songon dia nama sabain nama jinalo. Alai molo berserah, adong do pakirimot disi. Berserah tu debata. Di pasat ibana gulmit ni ngulunai tu debata. Adong do pakirimot disi jala ido hasurungan dia kana porsiai. Haporsiau mana bermain disi. Haporsiau ni mana menggerakkan totalitas ngolunai pasahat ton saluhut natu Tuhani jala ido nama bain ibana gabe mar pakirimon molo pe ikon dia dopi ibana. Ragam ni akan namasa di bagasan ngoluna. Ini berbeda dengan orang yang tidak percaya. Molo akan asoporsiai gali matong ibana. Olo do gabe sahatu nama dele ibana. Alama buasa gabi bui songoni. Ala dang di pasahat ibana saluhutna tu Tuhani. Molo akan aporsi anak kaning di pasat ibana do tutuhani berserah dia alai molo tu akan aporsiai dang adong di pasat ibana tutuhani gabe dang adong pakirimon na gabe galima ibana bahkan bisa kepada keputus asa manang madele dia do di pangasaon ibana mangado pinak kaning akahamaoloni manang asusani egona dohot utuk-utuk na pikiran na HP dang tolap ni pikiran na inak kaning mangadopi saluhut persoalan ni ujungnya gabi galima ibana enggak mampu pikirannya menghadapi itu tadi persoalan yang dihadapinya akibatnya dia menjadi lemah bahkan bisa putus asa saya dang tolap pubena mamikiri saluhut nai jadi pikiran dohot utuk-utuk mana bermain di si dang tolap nama mikiri gabi ujung nabui gabi gali ibana manang madele. Dia mau akan manami dongan ahina holongan di bagasan guari itu hatta Yesus Kristus. Di bagasan turpuk tahun di son panurirang Habakuk di pasat ibana do saluhutna tutuhani. Di pasat ibana do saluhut akka gulmit ningoluna
pergumulan yang dihadapinya, dia kahamaolon na diadopi ibana, mangula ulaon songon panurirang ibana di Israel Yehuda. Dia maka persoalan naik konadupan ibana ka manginang ditikii masa maka pangalaho hajahaton di tonga-tonga ni bangsoi. Perbuatan hajahaton tarlumo bima aka perbuatan ketidakadilan, perbuatan yang tidak adil, penindasan tuakana gali, tuakana pugus, jalanunga lamlum lambe bangsoi mardudus nama dibahen nasida dang be dipatuduhon nasida songon bangso na pinilit ni debata nasida. Pasado zorbut mapangalaho ni bangsoi. Alani zorbut ni pangalaho ni bangsoi. Nunga di bagasan pardosaon nasida gabe marsakap madebata. Mangalehon uhum tu bangsoi. Ima marhite nekotelu nasida non sian bangso Babel. Sian bangso Babel, Babilonia. Sadadalan maina pinatupan ni debatalaw manguhum nasida. Asa marhite siani dipatuduhot debata huasonai. Asa di marhite siani adong pertobatan di nasida, pemurnian di nasida. Asa marhite boy nasida pataridahon nasida muse ima nasida songon bangso ni debatai. Ira songon natorasi akka manginang ay mulujugul do natora akayana koni danaki olodo diuhum ganido bahkan dilising dangna laho asa mau songoni contohna alai daladi holong doi asa songot dia bui bertobat bui denggan muse aka danaki datung kipasobon aka dana molo salah teh iku paingotot doi supaya semuanya tetap di dalam kebenaran dan menjadi orang-orang yang baik, orang-orang yang benar. Itu saya titong nana denggan ale olo do sipata saya dia pini olo do sipata saya pasopo-sobo adong do natoras na songoni saya bila-bila habis asitong na nunga masalah ujung na gabidang merasa salah danaki terbuat-buat mak ngamagudang ibana maul be paturehon alai yang gonatorasi ikut dosongo dia mabaina sa denggani anak kon nai dia jari dipodai bahkan bila perlu songo dia keras tujuannya dalam rangka kasih supaya anak-anak itu dapat bertumbuh dengan baik dan menjadi anak-anak yang baik. Alani akka manginang na hinaholongan di bagasan guari tu hatta Yesus Kristus naing marsakap madebata nakaning madabuhon uhum tu bangsoi marhite natelu nasida sian bangso Babelina kaning alay nang pesongoni akka manginang mauldo songon na maul tarjalo rohani panurirang Habakuk akka pabahenan ni debatai akka namasa di bagasan ngulu ni bangso Israeli suang songoni nang akasakap ni debata lau madabuhon uhum tu bangso Israeli marhite natalu nasida sian bangso Babel bahkan satu habuangan ni Babel nasida sulit untuk dimengerti, sulit untuk dipahami. Panurirang Habakuk buasa boy songoni akka pabahenan ni debatai dia do maksudna di siya ka manginang na parjolo taringot tu bangsoi dakani
Boasa di pasobbu debata aka parjahati mangula aka ulonna. Gabe dang tarida benasida songon bangso na pinili di debata bangso na badiai. Kenapa Allah membiarkan kejahatan itu terjadi di tengah-tengah umat Israel? Omana gabe suku-sukun marhite tangiang ni panurirang Habakuk di bagasa turpuk tahun. Boasa di pasobbu debata saluhut nai gabe songoni majorbut ni pangalahon ni bangsoi nago dosai sonari ape nasida songon bangso na pinilit ni debata songon bangso na badia. Kenapa Allah membiarkan itu? Napa dua umuse disakap ni debatai? Kenapa Allah hukumannya itu melalui bangsa yang lain? HP bangsa na asingi dan bangsa na pinilit na. Na dumengka donasida sian bangsa na pinilit ni debata. Na ubadia donasida isian bangsa Israel bangsa na pinilit ni debata. On nagabe suku-sukun tong sian ibana. Sian panurirang Habakuki. Kenapa? Padahal umat pilihannya adalah Israel. Tapi kenapa caranya seperti itu? Kenapa melalui bangsa Babelonia yang belum tentu mereka lebih baik dari bangsa umat pilihan Allah dalam segala perbuatannya. Utak tang donasi dasian bangsa ni Israel rasongoni maka manginang turpuk taon tangi yang ni panurirang Habakuk songon manukun ibana tu debata. Songoni ma akka suku-sukun panurirangi Habakuki akka manginang. Molo huidahami suku-sukun panurirangi Habakuki nakkaning akka manginang. Napa tuduhon mai parsi tutuonna. Patuduhon parsi tutuonna mangula ulonna. Songon panurirang ibana. Songon panurirang ni debata ibana di tonga-tonga ni bangso pinilit ni debata manang bangso Israel. Jala patuduhon mai parsi tutuonna maka porsiai debata. Di sukun ibana mula muse tu debata. Omana patuduhon luar biasa imannya parsi tutuon nalau maka porsiai debata. Porsiado debata boi mangalusi saluhut nai jala saguru di debata do saluhut nai ubai di sukun ibanai. Dia percaya atas kuasa Allah. Dan dia percaya segala sesuatu Allah yang mengaturnya, Allah yang menentukannya. Itu sebabnya dia bertanya kepada Allah. Jadi menunjukkan kualitas imannya dan kualitas kesungguhannya untuk melakukan tugas pelayanannya sebagai nabi di tengah-tengah umat Israel. Kan itu. Iresongon sahalak muriti de molo di ruangan kelas contohnya. Ya. Sahalak muriti molo manukun sahalak murid tadana hade. Tadana di marsitu tu doi bana marsiajar. Ini kenapa gini Pak? Ini kenapa ini Bu? Kan itu. Parsitu tuon nade nama parohahon untuk memperhatikan. Tadana memperhatikan deh. Tadana malode. Ale mulu murid nasib. Kalau murid yang diam tanda apa? Aung dua tadane. Mulu na parjolo ala na malohian ibana nunga diatusi bana saluhut nai. Napa dua hon ala dang diatusi dudungun nade. Dudungun dang diatusi manangaha. Apa yang dijelaskan itu tidak tahu sama sekali sehingga dia tidak tahu apa yang ditanyakannya. Alai yang go di bagasan turpuk tahun manak kaning. Songo dia panurirang ni Habakuki nak kaning mempertanyakan semuanya kepada Allah karena dia percaya kepada Allah.
dan dia sungguh-sungguh melakukan tugasnya itu. Alani bagas do lapatan yaka suku-sukun panuri rang ni Habakuki. Di bagasan suku-suku nai mamarisi hon hapor siaon dohot pos ni rohani ibana tu debata. Alaya dong do muatan nasing muse. Selain dari keteguhan imannya, selain dari kesungguhan dia melakukan perintahnya, perintah Tuhan, manang mangulahon lomo ni rohani debatai songon panurirang ibana, alaya dong do songon sadap protes di ibana. Ubain di sukun ibana tu debata. Buasa songoni dibaiko ale debata. Tu bangsomi, bangso na pinilit mi di pasobuho akan na mangulahon hajato di si dohot sakap mi. Saya kira kita juga bisa saja bertanya-tanya di dalam diri kita, bahkan bertanya kepada Allah tentang apa yang terjadi dalam kehidupan kita, tentang apa yang kita hadapi di dalam kehidupan kita ini. Puasa songoni di beko ali Tuhan, puasa paso buomu akan masa naduduki di bagasan nguluki ale Tuhan. Ulu dora mungkin sifata hita manukun tu di bata songoni tadana porsia do hita di huaso ni de bata hita di si dohot natuk ibana laho mangurupi hita. Alani dihamu ka manginang dongan ahina holongan di bagasan guari tu hatta Yesus Kristus ido nabui taida di bagasan turpuk tahun. Alanina parjolo nabui putih hota sian hatani debataon. Obar tu minggu topik minggu taima kamanginang. Nasun badia do debata jala parbinoto di saluhutna. Allah itu tetaplah Allah yang kudus. Idobain di patu pada batana kaning sakap nai asa bangso nai tongdo songon bangso na pinilit nai songon bangso na badia asa badia do bangso nai asa unang mardut do songon portibion manang songon bangso na asing. Alaikon badia do bangsoi idona pinatupan ni debata di tonga-tonga ni bangsoi molope dalanna nakaning marhiti uhum na pinasahat na di tonga-tonga ni bangsoi. Tetapi pada prinsipnya Allah mau umatnya itu menjadi umat yang kudus. Dalam marhiti siani dihasugut debata do kejahatoni. Allah membenci kejahatan. Hidup bahen di patu pada bata uhum di tonga-tonga ni bangsoi. Alani naparjulu. Mari kita tinggalkan segala kejahatan kita. Bertobatlah kita atas segala kejahatan-kejahatan yang kita lakukan. Manangisi peyete. Dang adong nasikop zolmaun. Dang lau manudu hamu tuhita do saluhut nai. Ido na dipangi do dison supaya kita meninggalkan segala kejahatan-kejahatan kita lumo bima diaka na porsiai unang gabi mardot dos ngulut tahun. Songon bangso inak kaning dang diboto nasida be. Songon dia nasida songon bangso na pinilit ni debata bangso na badiai. Hita peko tapatuduhod do hita kana porsiai kana badiai huriai peko di patudon ibana do nabadia do huriai unang gabe marduk do sude songon bangsoi dang ingot nasida bangso na pinilit ni debata. Apalagi mahita songon naka na porsiai aulodo lupa hita. Demikian juga yang diingatkan untuk semua orang. Olodo alani jut mangula kon hajahatoni gabi mardudus dang diboto ibana be
dia na dosa, dia na dosa. Dia na jahat, dia na denggan, dang diboto ibana be. Ada juga orang karena udah terlalu sering melakukan yang jahat, sudah kebiasaan melakukan yang jahat, sudah melakukan dosa, dia tidak tahu lagi mana yang jahat, mana yang tak jahat. Dia tak tahu lagi mana yang dosa, mana yang tidak dosa. Ala nong soma libana mangulahon hajatoni, ala nong soma libana mangulahon dosai, ala nima dipaingot marhite ini di bataon bahwa Allah membenci dan tidak suka kepada perbuatan-perbuatan jahat dan dosa. Lumobi maiko dipatari daun akan aporsiai ibana songon nabadia. Jala diboto di batado saluhut nayak kana masa kamanginang. Panurirang Habakuk do na suku-suku niyang go debata mga iboto ibana hananaing patupon nai. Tetapi terkadang cara Allah berbeda dengan apa yang kita inginkan. Yang go pangi 2 tahun sudah naing manian instan kan itu. Pangi 2 tahun naing manian akan natabu natajalo. Bangi 2 tai naing manian akan adenggan nata dapot. Terkadang itu yang membuat manusia itu bisa jatuh ke dalam dosa. Maunya yang enaknya aja, maunya yang cepatnya aja, yang instannya aja. Tidak tahu dia keinginan-keinginan itu bisa menggoda dia untuk bisa jatuh ke dalam dosa. Itu yang diingatkan melalui firman Tuhan kita di sini. Cara Tuhan berbeda, tetapi semuanya dalam rangka untuk mengasihi kita. Ala nita hamuletehon maka menginang. Molo pesipata adang tarjalo rohatta kana masa di bagasan ngulut tahun. Molo pesipata adang tarjalo rohatta aka pambahinan di bata di bagasan ngulut tahun. Alaikon porsi adohita. Bahwa rancangan Allah, karya Tuhan dalam kehidupan kita itu adalah yang terindah untuk kita. Karena itu bersyukurlah. Olo dodang tardodo pikirata. Itu bain gabi godang halak naso porsia, gabi ala Kristen. Dang masuk akal inna Tuhan Yesus Kristus anak Allah datang ke dunia. Nah, memang seperti itu cara Allah. Ya memang seperti itu cara Allah untuk memberikan keselamatan kepada dunia. Cara Allah memang berbeda di luar dari jangkauan pikiran manusia. Karena itu bersyukurlah kita segala sesuatu apa yang kita terima. Bersyukurlah segala sesuatu apa yang terjadi dalam kehidupan kita. Karya Tuhan di dalam kehidupan kita. Mau lihat ya masaluh neka menginang. Molo pesongon na maul tarjaloro hatta. Molo pesongon na do natahilala. Apapun itu yang menjadi pergumulan kehidupan kita ini. Bersongon iba. Bersongon akaning. Semua punya persoalan. Iba diri ada dong persoalan. Alita mau lihat ya. Semuanya itu bisa saja menjadi rancangan Allah, karya Allah. Bersongon iba contohnya jonjong iba ison. Amang si Tampu Bulun, ya, terus marageda, contohnya, ngapiga heli, mulai hitung-hitung amang Tampu Bulun, walu helin na, mulai hati osaluhut nih. Kita jadikan semuanya itu adalah karya dan perbuatan Allah dalam kehidupan kita. Tuhan pasti bekerja dalam kehidupan kita ini, sebagaimana rancangan Allah kepada umatnya itu. Allah memberikan yang terbaik walaupun pada saat itu Allah tidak ataupun sulit untuk dimengerti oleh orang percaya. Tetapi semua rancangan dan karya Allah kita percayai semuanya itu untuk kebaikan umatnya. Terlumu bimahita diaka naporsia. Amin. Martang yang maita.